baca manakib biar kita ala kadarnya. Manakib Syekh Salman. Ya Allah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. إلى حضرة النبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه وأولاده وأزواجه وأنصاره وأتباعه وذريته ومشايخنا وللمعلمين أجمعين ووالدنا وأمهاتنا ولآبائنا ولأجدادنا وجدتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالتنا ولجميع قرابتنا والمسلمين والمسلمين إلى رؤوس الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد على خلوة شيخ محمد عمراني وخالفته شيخ من أرشد الله كلام بين شيخ الدين شيخ سروني عبد الملك شيخنا أبو محمد أمين بدادي ولجميع سلسلتنا إليه بأن الله تعالى يغفر لهم يرحمهم يعلن رجاء من الجنة وينفعون بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحتهم وخصوصيتهم وكرامتهم ويحمينا بحمايتهم بالدين والدنيا والآخرة وأن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم يتوفانا على ابنتهم ويشرنا في زمرتهم من غير سابقات عذاب ولا حساب على تلك النيات وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي شيء لله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وشفقة قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المرتب رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأمداده في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية yakni aku memuji akan Allah Subhanahu wa taala yang telah memilih ia dari segala hambanya akan orang yang dikehendakinya dengan dijadikannya sebagai waliullah wa khassasahu bihamli asrarih yakni menentukan Allah akan hambanya untuk membawakan akan segala rahasianya wa jadzabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah yakni dan Allah telah menghampirkan akan hambanya daripada Allah kepada Allah dengan sebab terdahulu pertolongannya juga. Wa ashkuruhu an manna alaina bil iman bima ja'at bil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah yakni aku bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah telah mengurniai atas kami dengan mengimani barang yang mendatangkan dengan dia oleh para nabi Allah dan segala wali Allah daripada segala rahasianya yang dibangsakan ketuhanan. Wa waffaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyati saniyah yakni dan Allah telah menolong kami untuk mengikuti akan jalan semua mereka itu yang terang lagi mulia. Wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zahri abihi suri yakni dan aku mohonkan rahmat dan kesejahteraan atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepadanya segala malaikat sedangkan ia
ia baginda Nabi kita masih terkandung di dalam tulang belakang ayahandanya yang zahiri, yaitu Nabi Allah Adam alaihi salam, wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim fis sabilin nuri, yakni dan atas segala keluarganya dan para sahabatnya dan segala yang mengikonakan mereka itu pada jalan yang nurani daripada amal yang saleh. Wa ba'du, kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, beliau ini adalah khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu taala anhu, yang mana beliau berada di kota Madinah saat itu. Ujar beliau, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang artinya bermula pada ketika dibacakan manaqib aulia Allah taala itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktiqadkannya dengan yakin lagi hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Dan mudah-mudahan berkat kita membaca manaqib ini kita seberatan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala yang luas, yang umum, yang banyak, sehingga meliputilah kepada kita seberataan, menjadilah di antara kita berkasih sayang, kadada lagi bermusuh-musuhan. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan menakib gurunya serta dibacanya pada tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Al-Quran dan bertahlil dan bersedekah manasak puasanya. Tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekadar pahamku yang bebal ini, serta aku himpunkan akan setengah karomah guruku, yaitu Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad Samman radhiyallahu taala anhu. Beliau itu Syekh Samman itu adalah ahli syariah, ahli tariqah, ahli haqiqah, yaitu wali kutub di dalam negeri Madinatir Rasul. Fikihnya menguasai sidin, akhlaknya, tasawufnya menguasai sidin, dan hakikatnya tauhidnya pun sidin menguasai, sehingga dipanggillah beliau, digelarlah beliau ahlinya di dalam syariat, ahli syariah, ahli tariqah, ahli haqiqah. Dan pulang sidin itu diberikan Allah Subhanahu wa taala tetal kawalian sidin adalah wali kutub. Nah, itu wali kutub itu di dalam negeri Madinatir Rasul itu. Nah, kayaknya kita nih pas pang pinanya ya kalau 2 Dzulhijjah malam ini ya kalau pas wafat beliau. Nah, ini dikira semalam kita malam pertama aja hanyar melihat di kalender di almanak, tapi ternyata penetapan sudah ditetapkan oleh Menteri Agama, nang mana kita berturut aja nang ini kah ya kalau nang bulan puasanya kah. Nah, ujar abah guru kita nyaman benar sudah apa nang ujar pemerintah, ujar Menteri Agama. Nah, kita berturut aja itu ya kalau nyaman, mereka itu sangat bertanggung jawab kena di akhirat. Nah, jadi untung benar nang tahun ini orang berangkat haji ya kalau, karena hajinya haji nang luar biasa istimewanya, haji akbar. Padahal haji itu akbar juga sudah ya kalau, ditambah lagi ukupnya itu di hari Jumat itu ya kalau. Jadi orang di Arafah itu 2 kali khutbahnya. Pertama khutbah Arafah, khutbah hari raya, khutbah Arafah itu ya Allah. Khutbah baitu khutbah hari Jumat itu ya Allah. Nah, untung benar. Nah, kita di sini Pak kada kau di Arafah.
Nah, lalu kita disunatkan hari Arafah itu kita berpuasa, puasa sunnah. Puasa sunnah itu bagi orang yang kada melaksanakan haji, orang berhaji ya Mbak, wukuf di Arafah itu ya kalau amun kita nah disunatkan berpuasa mudah naik kau puasa ya kalau mun nya lawan tarawihnya itu tarawih Arafah, tarawihnya berarti kita hari apa ta? Hari Arbi'a itu ya kalau hari 8 Arafahnya hari Kamis, hari 9 hari 10 hari raya itu hari Jumat itu ya kalau hari Jumat itu. Nah, orang bahari pang ada amalan ya kalau mulai hari pertama itu ya kalau sunat puasa itu sampai 9 hari itu puasa. Orang rajin puasa. Kita kada kawa paling kada benar hari Arafahnya itu ya kalau mudah-mudahan dikawa akan kena ya kalau nah, pas benar pulang kita sini hari rayanya adalah hari Jumat itu ya kalau hari Jumat itu double ya kalau 2 hari kandungannya itu nang mana itu mustajabut doa hari Jumat malam Jumat doa diijabah kada ditolak tambah pulang malam hari raya dan di hari raya kita berdoa doanya kada ditolak juga diijabah juga pas tak kumpul satu malam Jumat hari Jumat malam hari raya hari rayanya pas hari itu ya kalau nang luar biasa harinya itu tak kumpul ya kalau jadi berdoa benar berdoa ngapa doa minta selamat dunia akhirat apa hajat kita mudah dikabulkan ya kalau nah atau misalnya ada nang belum bakawankah lagi ya kalau berdoa benar bisa sikap kita itu ya kalau nah, itu kabulnya itu bujur-bujur memintanya ya Allah meminta bujur-bujur meminta insyaallah dikabulkan double pang ya kalau mana hari Jumat mana hari raya 2 mustajab itu tak kumpul itu pas tahun ini ya kalau dan adalah tabiatnya radhiyallahu taala anhu Syekh Salman itu beliau adalah kasih sayang kepada orang yang talibul ilmi dan kepada orang yang alim dan kepada orang yang solih dan kepada segala orang yang fakir dan miskin dan lagi pula suka ia berkhidmat membantu kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam daripada orang yang alim-alimkah orang yang soleh-solehkah dan daripada bahkan orang yang awam dan khawas artinya siapapun juga nang minta tuntunakan lawan sidin untuk berziarah ke makam Nabi melainkan sidin bahwa sidin tuntunakan itu ziarahnya itu untuk benar di saat itu ya kalau nah itu kayak Pak kada sidin hendak kada senang lawan orang nang menuntut ilmu ini ya kalau orang nang menuntut ilmu ini orang nang luar biasa orang nang menuntut ilmu itu orang nang sekolah nang agama tah ya kalau diniyah itu ya kalau nah itu pulang orang nang menuntut ilmu itu orang nang belajar di majelis mana misalnya kalau dan mudah-mudahan kita sini pun termasuk juga majelis ilmu juga nah itu ya kalau nah itu orang nang menuntut ilmu itu kada gampang Allah Subhanahu wa taala memuliakan malaikat memuliakan malaikat itu rela menghantarkan merendahkan sayapnya nang mulia itu demi orang nang menuntut ilmu. Nah jadi orang nang menuntut ilmu itu seolah-olah berjajak di alar malaikat itu ya kalau untung benar itu dan orang nang menuntut ilmu itu orang menuntut ilmu kita nih penting benar untuk ilmu itu ya kalau biar nang dapat dua tak sudah alim dua tak sudah misalnya nah itu kita tetap disurahkan menuntut ilmu pas garang sudah gawian kita ya kawudu kita paskah sudah ya kasumbahyang kita paskah sudah ya kalau nang sallu kama raaitumuni usallinya ya kalau disurahkan Nabi salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat
Ngapa rukun marukunnya, kaifiat-kaifiatnya itu ditambah pulang dirasakan rasa menuruti lawan Nabi di perasaan itu rasa menuruti Nabi ya karukutah rasa menuruti lawan Nabi rukun Nabi ke ini nah umpat jua ke ini rasa menuruti itu pang ya kelak. Nah itu ngaran mutabaah itu ya kelak. Maka ini luar biasa benar walaupun rasa kawa itu dikawakan ya kalau rasa kawa menuruti Nabi ke ini empat jua kayak ini bah ini ya nang larang benar harganya sumbahyangnya ya kalau itu nah, itu larang benar itu harganya nah, jadi orang yang menuntut ilmu itu orang menuntut ilmu itu hatal hut fil bahar iwak yang ada di laut, iwak ada nang di sungai, umpat jua memintakan ampunan. Jadi luar biasa benar ya kalau mudahnya kita ya kalau dikawakan menuntut ilmu di manakah kayak guru siapakah kita, di mana ada mendengar orang belajar. Nah, itu ya kalau jangan jua sudah kada lagi abu gurunya cukup aja sudah kada usah belajar lagi jar sudah semalam jar. Nah pas garang kita sudah ya kalau ya kemudian sumbahyang tak rukunnya tak paslah sudah tahulah kita nang mana rukun nang wajib. Maka kita dituntut apabila kita nih masih normal ingatan kita masih kawal lagi berpikir wajib kita kau membedakan nang mana di sembahyang itu nang rukun nang mana nang sunat lain orang Tuhan sudah misalnya kalau orang Tuhan ya sudah hanya raja hendak empat belajar nah kada kawa mahapali rukun 13 atau rukun 14 atau rukun 17 nya sama aja nang 13 kah nang 14 kah rukun sembahyang nang 17 kah sama aja berataan asal jangan bakalahian aja ya kalau jar saya nang bujur 13 jar saya 14 jar saya 17 sakanya bujur berataan dikarenakan tumak ninahnya itu disatukan lawan rukun perbuatan yang lain ya karuku beserta tumak ninah iktidal beserta tumak ninah nah bila dibuat besertanya itu 13 lah rukunnya nang 14 itu ruku 1 iktidal 1 sampai ngapa sujud 1 ya kalau nah umbah itu pulang tumak ninah 1 pada sekalian yang disebutkan itu. Nah itu 14 amunnya nang 17 gitu pang rukun sembahyangnya niat pertama misalnya lah nih pertama niat di dalam hati kedua berdiri betul ya kan ketiga takbiratul ihram dengan bahasa Arab keempat membaca Fatihah kelima ruku dengan berbungkuk keenam tumak ninah. Nah itu benomor tumak ninahnya. Jadi mulai ruku, iktidal, sujud, duduk antara dua sujud, habisnya sudah rukun nang rukun fi'li nang wajib tumak ninah nih nang 4 ini ya kalau. Nah keempat-empatnya ini dinomori 13 tambah 4 17 jadinya. Nah itu ya tumak ninahnya tuh. Nah selebihnya itu apa tak? Mbah apa tadi? Kalima ruku dengan berbungkuk serta tumak ninah, keenam itidal serta tumak ninah, ketujuh sujud serta tumak ninah, kedelapan duduk antara dua sujud serta tumak ninah, ya kelak kesembilan membaca tahiyat, ya kelak ke-10, ke-11 duduk tahiyatnya. Ya lah. Ke-12 membaca sholawat. Baca tahiyat, baca sholawat ya lah. Ke-13 salam yang pertama. Nah selebihnya itu sunat ada nang sunat abad karena sambatannya bila sunat abad itu kan bilanya kita tertinggal sunat kita sujud sahwi. Nah, pas sunat abad itu sunat abad itu luar biasa sunatnya. Nah, cuma kada sampai pangka wajib. Sehingga apabila kita tertinggal
disunatkan sujud sahwi. Di antara sunat abad menurut pendapat Imam Syafi'i yaitu kunut. Nah, kunut itu ya kalau sunat abad itu bila tertinggal sujud sahwi kita ya kalau tahiyat awal sujud sahwi kita. Nah, ngapa-ngapa selain daripada rukun tadi sunatlah, wajib kita membedakan itu. Munnya kada tahu umpat-umpatan aja ya kalau ngarannya sembahyang. Bila umpat-umpatan sembahyang apa? Kada landasan-dasar ilmu ngapa? Nah, man kana bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapa beramal ibadah umpat-umpatan aja tanpa landasan dasar ilmu, maka amal ibadahnya ditolak. Sudah ditolak apa? Tidak diterima. Ditolak sudah tidak diterima pulang, ditaukitakan sidinnya kalau itu han. Nah, itu ya kalau jadi ngaji kita ya kalau, dan orang nama ngaji ilmu itu untung benar, untungnya liwar. Padanya mengasihi ya kalau nang menyariki orang menuntut ilmu itu apa? Orang nang nah sifatnya hiri benar aja, sifatnya ada sifat munafik aja ya kalau orang nuntut ilmu tak ada nang nyariki ya kalau. Siapa nang nyariki nuntut ilmu? Siapa nang nyariki belajaran bahari lawan Nabi? Nah itu ya kalau. Amun orang nang dasar bujur, nang imannya kuat, dasar itu himung ya kalau seorang kada kawan barang. Nah itu ya kalau. Nah itu munnya kawa kitanya pak nang belajar itu untuk ilmunya itu ya kalau. Nah itu Syekh Saman itu sidin luar biasanya. Tobiat sidin lagi Syekh Saman itu arti tobiat itu apa kelakuan sidin yang mendasar, memang dasar kelakuan beliau mulai lagi kecil hingga sampai hat mursyid. Hat mursyid ini sudah menjadi tuan guru, kawaman didik murid. Murid sidin begawi nang salah tah dijauh pada sidin tempatnya. Kada para kawan sidin, mun para kawan sidin kawai menagur, mun kita ya kalau misalnya bisi murid, para kawan kita inya salah kawai nagur. Nah, lamun mursyid ini ngapa? Murabi mursyid ini murid sidin tah dijauh tempatnya, kada satu tempat lawan sidin, lain kampung atau lain negara, lain negeri. Ada manggawi pindah hendak manggawi nang tak salah. Sampai taswara sidin menegur kayak murid tadi. Nah itu arti mursyid. Sampai wali nang kayak itu sudah saya saman apa? Gawian sidin sangat memuliakan ibu bapaknya. Uma abah sidin muliakan benar. Luar biasa sidinnya ya kalau bakti lawan kuitan sidin. Nah itu ya kalau ada gampang itu. Dan ini ya kalau amalan yang luar biasa bagi seorang perempuan, bebinian amunnya hendak sukses, amunnya hendak nyaman hidup, hendak nyaman berduit, bebinian amun hendak nyaman hidup, lapang hidupnya, panduitan hidupnya, ada dukung sang suami itu didukung bapak untuk berbuat bakti kepada kedua orang tuanya. Nah itu nyaman nama hidup ini kada dihiri ya kalau membalaki misalnya nukarakan baju kayak kuitan kayak Tuhan ya, aku pangjar. Padahal itu ya kalau mendidukung akan jalan gasan sorong nyaman kehidupan. Nah itu cuma bisa berhiri ya kalau padahal kuitan orang ya kalau. Nah itu tak. Jadi lamun hendak nyaman hidup dukung nang laki ya kalau dukung akan supayanya bakti lawan kuitannya itu ya kalau. Setengah daripada karamat Tuan Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu itu yang dihabarkan oleh seorang laki-laki dari ahli Madinati Rasul. Setelah aku keluar dari negeri Rum bersama-sama 10 orang bertunggangan kuda, ketika sampai di tepi hutan kami bertemu dengan beberapa orang yang hendak menyambut kami. Mereka semua berkuda lengkap dengan senjata. Maka kami sangat susah, tiada dapat berlepas dari mereka itu, hingga tawajuhlah hati kami
kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu, dan kami seru ya Syekh Saman 3 kali. Maka tiba-tiba aku lihat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman di atas kuda putih, padahal ia menutup mulutnya dengan kain putih, memberi isyarat dengan tangannya menyuruh kami berjalan. Maka berjalanlah kami, dan mereka pun tidak mengikuti kami berkat karomat Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu. Nah, artinya orang wali itu luar biasa itu yang Allah. Dan sini ini termasuk wali ahlud darak, wali ahlud darki, ahlud darak, yaitu apabila ditawasuli akan hadirlah beliau. Tapi dasar bujur-bujur nih ya, kalau ditawasul ini perlu hajat bujur kita. Kadang kiau-kiau itu aja, tak coba-coba aja ya, kalau habis duit kan misalnya anak nuker rokok ya Syekh Saman ya kiau ya kalau. Nah itu orang nang dasar bujur-bujur tapalipit, keperluannya besar. Nah kayak itu ya kalau. Nah itu sidin wali ahlud darak. Ada kita nih, ada jopang ahlud daraknya ya kalau. Darak-darakan kaulo kailirin berjalanan itu ya kalau. Itulah ahlud darki, ahlud darak itu apabila ditawasuli datanglah sedin itu ya oleh. Adapun syarat kita hendak mendapatkan suatu karomat daripada aulia Allah Ta'ala itu ada 2 syaratnya. Pertama, hati kita harus yakin bahwasanya orang itu adalah waliullah, sekali-kali tidak syak padanya. Dan yang kedua, janganlah mungkiri i'tiqad kita kepada kewaliannya jikalau ada pekerjaannya itu bertentangan pada zahirnya sekalipun. Janganlah mungkiri i'tiqad kita kepadanya. Dan jikalau 2 syarat ini tidak ada, maka tidak akan memperoleh suatu karamat daripada beliau sekalipun berkhidmat kepada beliau ratusan tahun. Syahdan adalah Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu itu dilahirkan pada tahun 1132 daripada hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul. Dan beliau diwafatkan radhiyallahu taala anhu itu pada tahun 1189 daripada hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam hari Arbi'a 2 Dzulhijjah al-Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala istri baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebih umur beliau tatkala wafat itu 57 tahun. Sangat masih muda beliau itu ya, kalau 57 belum 60 sih umur. Tapi dengan Allah Subhanahu wa taala memberikan kedudukan kepada beliau, seanum itu, semuda itu orangnya sudah menjabat tetel wali kutub. Nah itu. Ini suatu faedah, barang siapa melazimkan membaca manaqib Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu itu pada tiap-tiap tahun sekali, serta bersama-sama dengan orang banyak dan membaca Al-Qur'an, serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, yang mana alhamdulillah segala sesuatu ini kita akan melaksanakannya, dan sebagiannya sudah kita laksanakannya. Kalau ngapanang sudah baca Quran Yasin tadi ya kalau beurang banyak hitungnya aja lah bisa 1000 orangnya. Kada percaya hitungi sorong aja ya kalau lawan batis tangan lawan jari-jarinya tambah malaikat nang di higanya itu ya kalau lebih beribuan orangnya. Nah, betahlil, insyaallah kan kita betahlil sedikit-sedikit ala kadarnya kalau kalau guru masih suara masih kencang aja kalau menasid kita kena sedikit-dikit ya kalau kadang ngantukan ya kalau yang ngantuk bisa takajud kita guru nyaring suara sidin mana bagus pulang mana nyaring pulang sampai tak kantuk juga liwar benar ya kalau kada baga guringan 2 hari 2 malam sudah terima kasihnya. Insyaallah ya Allah. Sedekahnya ada juga bab makanan. Sementara ini banyu putih pang sudah ya kalau dikini sedekahnya itu. Nah itu. Kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman radhiyallahu taala anhu, apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya. Niscaya Allah akan meluaskan rezekinya yang halal, dan lagi Allah akan menyampaikan segala hajatnya, hajat min umuri dunia wal akhirah. Allah Subhanahu wa taala alam. Mudah-mudahan kita sebertaan berkat kita membaca manaqib aulia satu wali daripada aulia Allah taala ini, yaitu Syekh Saman radhiyallahu taala anhu,
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala luaskan rezeki kita yang banyak, yang halal. Allah Subhanahu wa taala mengabulkan segala hajat kita. Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa sanak saudara kita, dosa jiran tetangga kita, dosa muslimin muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala sebertaan. Segala hajat kita dikabulkan, doa-doa kita dijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita, selamat dunia, selamat akhirat, selamat daripada mara bahaya bala bencana. Allah Subhanahu wa taala peliharakan kita, anak-anak kita, muda-mudi kita daripada pekerjaan yang ditegah oleh hukum agama. Dan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita nikmat sebesar-besar nikmat berupa husnul khatimah, akhir umur kita dapat disudahi dengan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala tilkan niyatu ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi syai'un lillahi lahumul fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim.